Happy Sunday and good morning kwa nonse amene mmatsatira Justin Tech Malawi ya anthu aja amene anathandizidwa ndi Bushiri kuti abwere kuno kumudzi kuwatumizira mabasi afikatu koma nkuyambanso nde kuti kumuthokozanso Bushiri ujaso kumuwuzanso zinanso kumupempha pamenepo amupempha zotani tifotokoze kunena kuti mabasi a anthu ochuluka ndi zonena kuti afikadi kuno kumudzi enawo ndithu pa tiketi ya boma la South Africa kupangidwa deported kapena deported kuti abwere kunoku ndithu kubwera ndekuti ena pa tiketi ya boma la Malawi kutumiza mabasi kuwatenga komanso ena pa tiketi ndekutitu ya Abushiri pajatu Abushiri adatumiza mabasi okwana 10 ndiyeno anthu amene wawa ndi zoti paja amafikira ku Kamuzu stadium kuja komano zinapezeka zonena kuti no asinthano zochitika kuti yayi tisamapitisenso Kamuzu stadium mwina mtunda ukumachuluka tiyeni tingoasiya kujani ku Joyce Chitsulo stadium yomwe ndi stadium yako Mwanza ndende komweko ku boda uko akangofika ku boda akwangoenda pang'ono alowa mu stadium basi ndekuti asidwe mmenemo boma la Malawi lizatengera kuchoka pamenepo kuti nokondero lingathandize bwanji kuti akafike makwawo eti ndino mabasi amene anakatenga anthu aja mabasi otumizidwa ndi Bushiri aja ndizoti atafika tsopano ku Mwanza kumeneko ku stadiumuko wapezeka zoona kuti anthu aja ayamba kuthokozatu ndithu Bushiri ameneyo akunena kuti zikomo kwambiri a Prophet Bushiri chifukwa cha mtima wanu wachifundo umene mwationetsera kutitumizira mabasi zinafika point yonena kuti ifeyo tinatayiratu chikhulupiriro ndi chiyembekezo kuti zikhala bwanji miyoyo yathu nayi pa chiopsezo tilibe transport yoti tingabwerere kuno kumudzi chifukwa chonena kuti no sitimagwira ntchito nanga si ntchito zija zinakhala ngati zayimaso china chonse sitimagwira ntchito zakudya tilibe ndekuti tikungokhala pakampo padza opandanso chakudya nanga ndalama tizitenga kuti sitikugwira ntchito kuti tikagule chakudya tifunikira ndalama nde tilibe ndalama tipanga bwanji zinafika povuta kumaona ndekuti transport yobwererera china chonse basi chinangokhala kuti chayima ndekuti nkumati koma zikhala bwanji tsopano kumana Bushiri kutumiza mabasi kutithandiza ifetu basi ndikupezeka zoona kuti no tapeza ndithu mwayi omabwera kuno kumudzi zikomo kwambiri chifukwa cha mtima umenewo komano tikupemphani pamene mwatithandiza chonchi ifeyo anthu feyo musasire pomwepa kuliso abale ena kumene amene asiya kumbuyo ku ochuluka kwambiri akufunikira mathandizo ano chonde a Prophet chonde thandizaniso anthu amenewo monga amene mwatithandizira ife afunikira mathandizo chifukwa kumeneko sizili bwino ndipo anthu ochuluka akufunikira mathandizo kuti azibwera kuno kumudzi koma alibe mwayi onena kuti mwina make angathe kuzinyamula okha koma abwera kuno kumudzi ndi ndalama zawo sono mutathandizanso ngati mene mwapangira ifeyo ndekuti tingakhale oyamika zikomo kwambiri kubwera ndekuti kumbali ya Bushiri wakukamba zonena kuti aononga panopa ndalama zomakwana 700 million Malawi kwacha kuti athandize anthu amene wakubwera kuno kumudzi so far ndekuti matransport kunali zakudya kunalinso ndekuti noenawo ngakhalenso zaumoyo kumene kuti no anthu ena amadwala kumene kuja kuti athandizidwe bwinobwino madokotala sina chilichonse kwapezeka zonena kuti notu 700 million Malawi kwacha yaonongedwa ndithu pamenepo guys tiyeni tikhaleko ndekuti no tiperekeko attention makamaka ku 700 million imeneyi si ndalama yamasewera iyi si ndalama yochoka kuboma si ndalama ya misonkho koma ni ndalama yochoka mthumba mwa munthu think about that my guys 700 million Malawi kwacha 1 million 2 million 3 million 4 million 5 million 6 7 8 9 10 million 10 iyayi 20 mpaka na 100 million kenako 100 200 million 500 million 700 million kungoyirulutsa pa kuthandiza anthu amene no palibepo m'bale wako amene ndekuti ngokhudzana nawe ndi magazi ati ifo chonena kuti nonsenu ndinu Amalawi basi ifo chonena kuti iwe yako kuti ndiwe wokhupuka ndi ukuyenera uthandize kutulutsa ndithu ndalama zimenezo 700 million Malawi kwacha kodiso ndi chane chimene tinganene anthu wara akunena kuti zikomo koma ifeyo simunathandize nawo ra Bushiri ife sinapindule nawo ndi ndalama imeneyo koma muziwa chani
even ifeyo tikuyenera kukhala pansi nkumana kuti zikomo kwambiri chifukwa mtima umene mukuonetsawu ndi uja amanena kuti golden heart. Muli ndi mtima wa golide muzochitika, mtima uja onena kuti no ndi wodzala uli ndi space yochuluka kuti uthandize anthu ena. Mtima woti wokonda nde umenewu kudzikana mpakana kuti ndalama iyi inakatothandiza kapena mwina maka business yanga mwa njira ina yake, koma ayi ndithu ndalamayi ithandize yawo, kudzikana inuyo kuti musathandizike komano muthandize yawo. Zikomo kwambiri chifukwa cha mtima umenewo, ndipo musasire pomwepo ngati kuli kuthekeramo kupemphani, komano I think mbali yanu apapa ndiye mwachita. Wakhala kupitiriza kwinaku kumangokhala zonena kuti no munthuyo ndiye kuti iyayi ndi munthu ulionena kuti chani, komano kunena kuti chani lomubwere pano kunena kuti apapa ndi mmene zililimu ndakokekanso manja nane. Kodi ni ndani amene angazakhale pansi nkuzanena kuti abushiri aja anangokhala nkumangoyang'anira komatu akuti analanda ndalama kumangoyang'anira anthu akuvutika. Muli anthu ochitika bwino muno, komano anthu amenewo osalizi amabwera pano iyayi motivation speaker kuti mukhale ndalama zambiri mupange motere, ine ndi billionaire ine kuti mfike potere ndapanga ali kuti pano zizi sitikuwaonapo pano bize kumajambula ati ma podcast akuti iwo basi kuti panga motivate kuti ife tipeze chuma ngati mana apezera iwo. Chuma chanucho kodi muchigwiritsa ntchito yanji? Tinabweratu pa dziko pano opanda kanthu ndipo tidzapitanso opanda kanthu, kaya zonse zimene tazipeza pano tidzazisiya, komano tidzapita ndiye kuti ndi ntchito zathu zimene tagwira nazo ndi zinthu zimene tinapatsidwazo tagwira nazo ntchito zotani. Ndi zimene tikuziona pamene pa zikomo kwambiri abushiri. I don't know what to say. Today is Sunday, guys. I think lero ndi tsiku la Mulungu amene mapemphera tsiku la Mulungu. Please remember to pray for Prophet Bushiri. Mpempherereni munthuyo, mumpempherere ndithudi kuti no madalitso a Mulungu apitirize ndithudi kumugwera iyeyo ndi banja lake komanso onse okondedwa ake, mabizinesi ake ndi zonse zimene amapanga zikhale ndi kuti zikukhala zopita patsogoledi. Zikomo kwambiri a Prophet Bushiri. Tikambepo nkhani zokhuzana ndi amalawiwa abwera. We always say my guys, I think wabwera na amalawi ochuluka kwambiri. My guys, welcome kachikena. Tikumakhala kumabweresa zomwezo takulandirani kuno kumabwera kunoku basi tiye nayo ni ena afika kale ndipo adumphira kale muzochitika zakuno. Njira zipezeka ndithudi monga mmene njira zapezekera zoti mwakufika kuno kumudzi pamene mwinanso zinali zovuta kuti mumfika bwanji, komano njira zapezeka chimodzimodzinso tikukhulupirira zonena kuti njira zina zake zipezeka zonoti no mupange survive ndithudi. So feel at home mukhale ndithudi omasuka. Ndetu kupanga chekiso date yapa ndizonena kuti ndi pa 28 June 2026, meaning kunena kuti no tatsala ndekuti ndi masiku omakwana awiri kupatikiza leroli. I think ndi awiri ngonena zonso tatsala ndi masiku okwana awiri kuti tifike pa 30. So pati tikafikano pa 30 paja ndi padzatama nawe tikuzavuta kwambiri kumeneko. So my guys amene muli ku South Africa, please take care, make sure kunena kuti no ena ndaona kale kuti mukumera anyanga kumeneko. Iyayi ife kuno ndefe sitikuopa, iyayi ife timayenda mu street olozivute bwanji. Please sitifuna tizizamva zina kumeneko. So try to take care of yourself muzitebu zisamalira amene mungakwanitsiremo. Inunso ndiye kuti amene muli kumeneko koma mukufuna mutabwera kuno mudikira ma transport, we wish you well. I hope and pray kunena kuti no mwina njira zipezeka ndithu zoti niwe muthandizidwe muzibwera kuno kumudzi mwina tisanafike tsiku limene no within these days kuti muzibwera kuno kumudzi. Otherwise I think anthu oyesetsa ndi akuyesetsa achina Bushiri wataona mmene apangira pamenepo, and achina mpinganjira tinaonanso anazikhuthula oyimba ndi oyimba kupereka ndalama zawo zamashow kuthandizira kuti muzibwera kuno kumudzi. So we hope kunena kuti no mwina zithandizo zimenezo zitha kufikani mu nthawi yake kuti pasapezeke china chonse choyipa chimene chingakugwere nete. So just know kunena kuti no ifeyo we are here with you. We are praying for you and we are wishing you well, and we'll continue supporting you in ways that we can, I mean, if we have been here voicing out zomwe zikuchitika kumeneko. So we hope kuti zonse zikhala bwino akuti